Tõmbasin laiali lihtsalt. Langid nagu õppe pemme lihtsalt. Tõmbasin laiali. No sellega ma olen rahul. No, 4. 3 plus 4. Alat võib parem olla. See reisk maksab raha ka reis, kui parem on. See ei ole odav reis. Isegi värv mingi peal. No, ma olen rahul juksuk. Klotsid. On klotsi natuke. Aga ei võta, ma ei tea. Miks? Lihtsam on uued panna. Ma ei tea, siin näe, siin ongi poltidega. Nagu peab olema. See mul meeldib risk. Ma ei tea risk. Keerasin ta lahti risk. Natuke puhastada värvida siit. Selle puksiga on kohe lahti risk. Võtsid on kõik on. See suur kurad ikka kõiga see risk. Minu arust seda üleval peabki liikuma see edasi tõvasi. Ma ei tea, ma võin ta lahti keeratagi. Mul ei ole tähtsam see, noh. See on kriisi, krigim. Viimane video on ka kriiks, nagu. See ongi selle, kuradi. Kiige või, mis see krigiseb, noh. Kiiks, vajutab peale, noh. Suht kergelt tuli, see tagumine. Ma nägin vaeva reis selle, kuradi. Kõverikuga mingi. Üldse, noh, kui normaalne tongraud tõstab üles või valla. Üldiselt midagi keerulist ei ole iga kordi. Noormes peaks hakkama saama. Ja samas kõik kordi poltid ja asjad roostega üle teha. Kohe. Igaks jooks. See tuleb nii lahti keerata. Las seidab vaatame.